of healing and working out of miracles, prophecy, discernment of spirits, the speaking of tongues, and interpretation of tongues. All are for the good of the whole mystical body, as member serves member unto edification. Chosen souls that even in our day are favored with such gifts have a special mission for the good of the Church. Messengers of God. Saint Benedict's many miracles and his gifts of prophecy and discernment of spirits, of which Saint Gregory speaks in Book 2 of his Dialogues, are credentials of Saint Benedict's providential mission in the Church. For all nations and for all times, the ideals of his life and teachings were to stand as an approved norm for Christian living, just as the Old Testament prophets had been God's messengers to teach and warn the erring and to console the God-fearing. Eyes for the blind. Those ancient seers were eyes for the spiritually blind. They directed the wayward sheep back to ways of salvation and pointed unceasingly to the promised Redeemer. The saintly prophets and spiritual guides in our day warn us also against the dangers strewn in our path and keep us directed in mind and heart to the one thing necessary. Seek first the kingdom of God and his justice, that in all things God may be glorified, was adopted by Saint Benedict to serve as a watchword for all of us. Let us pray. Kindly kneel. All-seeing and knowing God, grant us the gift of holy contemplation, so that we may see and understand life on this earth as you see it, and as Saint Benedict describes it in his rule for all who seek God. This we ask of you through Christ our Lord. Amen. Litany and prayer to Saint Benedict. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Holy Father Saint Benedict, Pray for us. Saint Benedict, Man of God, Pray for us. Saint Benedict, Man of Prayer, Pray for us. Saint Benedict, Father of Monks, Pray for us. Saint Benedict, Promoter of Missionary Zeal, Pray for us. Saint Benedict, Teacher of Justice, Pray for us. Saint Benedict, Lover of Peace, Pray for us. Saint Benedict, Prudent Guide of those who err, Pray for us. Saint Benedict, Helper of the needy, Pray for us. Saint Benedict, Spurner of demons, Pray for us. Saint Benedict, Patron of the dying, Pray for us. Lamb of God, who take away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God, who take away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, who take away the sins of the world, Have mercy on us, pray for us, O Holy Father, Saint Benedict. that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. God, our Father, your Son, Jesus Christ, promised us, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. With confidence, we approach your throne of grace and humbly ask that our prayers be heard. Kindly mention your intentions or petitions in silence. Prayer to Saint Benedict. O Holy Father, Saint Benedict,
blessed by God, both in grace and in name, who, while standing in prayer with hands raised to heaven, didst most happily yield thy angelic spirit into the hands of thy Creator, and hast promised zealously to defend against all the snares of enemy in last struggle of death those who shall daily remind thee of thy glorious departure and thy heavenly joys. Protect us, we beseech thee, O glorious Father, this day and every day by thy holy blessings, that we may never be separated from our blessed Lord, from the society of thyself and all the blessed, through the same Christ our Lord. Amen. Our Holy Father, Saint Benedict, Pray for us. let us sing the last two stanzas of the hymn to Saint Benedict. Kindly stand. In wondrous ray of God's sunlight, the world appeared before thy sight, and thou in emptiness didst see of earthly things, whate'er they be. Saint Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. O guide us by thy wise decrees, that God alone we seek to please. Praise, honor, glory be to thee, most blessed Holy Trinity. Thy love unbounded leading forth to Benedict's enraptured heart. Saint Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. O guide us by thy wise decrees, that God alone we seek to please. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good afternoon, my dear brothers and sisters in Christ. Our Novena Mass intentions in honor of our Holy Father, Saint Benedict. Thanksgiving, good health, and special intentions of the family of Cathy Ipurong, Nestor and Mila Ibay, Julius Oliver Ibay, Carla Milane and Kathleen Ibay, Ruperto and Lita Dumlao, June and Alma Espino, Jeneline Edward Espino, Shoni and Fe Ibay, Baby Baluyot, Jose Mordes Jr., Nati Lingad, Miss Eva Dabu, Dr. Christine Ann and Dr. Carlota Gutierrez, June Morales, Jerome and Luz Reyes, Marilu and Grace Mendoza, Celia Razon and sisters, Paz Roque, Linda and Fel Bacani, Leonila Fernando, Romana Joel Reyes, Susan Daico, Pining Manapol, Mercy and Tenko sisters, Nicolas Bravo, Sinaida, Jerry and Jenny Paulino, Marilu Morillo, Grace de Mesa, Lito and Boy Tan, Millie and Risa Trinidad, Ray and Carla Almenanza, Ligaya Noel and Lou Nukup, Domingo Lucy Dison, Aida Dison, Joel Ifurong, Marlon Tayag, Conchita Tolentino, Ricardo Dison, Agnes Bulaksao, Roel Panlilio,
Glenn Franco, Net Bonus and Ann Manalang, Sister Irene Quinto, Arce Borja, Fer Pabalan, Honorable Mayor and Mrs. Ted Tumang, Joseph Lorenzo, Josepa Garcia, Dr. Jude Teresa Bersosa, Quirino Yap and Sons, Aurora Yap, Rene and Benji Co, Jose Divine Tulio, Sunshine Superstore, Dantes and Didans Delight, Pines Lagman, Remedios Manalang, Kay Lazaro, Loretta Lynn and Che Lindsay, Oblates of Saint Benedict, Irene Katibog, Ernesto Nena Ong, Engineer Ray Pexon, Engineer Noli Girly Vitug, Engineer and Doctora Adrian Monet Briones, Engineer Sebastian Pagku, Engineer Jose Nolasco, Engineer Art Manahan, Engineer James Manaid, Doctora Loretta Howe, Architect Alvin Galura, Par Chona Pamintuan, Yuswiko Sisters, Chupaco Sisters, Chua Sisters, Susan Bitug, Ignacio Family, Mr. and Mrs. Eduardo Guarin, Elenita Panlilio, Kay, Boy, Justin David, and Fred Benedict Soliman, Melba Basilio, Alma Paras, Abel Lidia Canlas, Eliseo Sita Tolentino, Ramon Tita Sadsad, Bong and Pet Santos, Nestor Hipolito and Minnie Hipolito, Violeta Matic, Wilson and Paula Lainera, Antinero Maata and Delia Olita, Dr. and Mrs. Angelito Maricon Mendoza, Mr. Rafi and Dr. Teresa Mapalo, Lasatin, Panlilio and Banyares, Perla Gumin, Net and Boy Alquero, Marshall Gloria Macabalog, Donnie LB Pangilinan, Ray Susan Maliari, Nonong Gomez, Pine Serrano, Marie Uy, Agnes Dulay, Seni Canlas, Fatima Maliwat, Leonila David, Myla Meneses, Darwin Jenny Conanan, Carding Flor Conanan, Juliet Maniti, Alex Betrel Medina, Messina Cheng Basa Family, Doctors Ferdy Jane Apostol, Engineer Jesus Punsalan, Dr. Ads Manalo, Amado Edna Castillo, Lito Carmen Lazaro, Franklin Lilian Borromeo, Edmond Faye Ann Cruz, Baby Supan, Edgar Mendoza, Lourdes Tolentino, Erlinda Bulaon, Charlie Lacson, Nilo Enrico Nukup, Reynante May Sandico, Let and Jeffrey Hison, Kapitan Javier Hison Jr., Honorable Councilor Ludit Sikat, Sel Martinez, George Dungaw, Antoinette and Shine Manalang, Perseverinda Nuki, Maria and Dominic, Lim Cordero, Justino Rose Pabian, Jesus San Luis, Sita Rodriguez, Tess Manalang, Judge Pedro Sunga, Del Zamora, Carmelita Gintu, Dr. Lisel Bonifacio, Lolit Laurel, Maring Sison, Elmer Corazon Barrera, Dr. Cynthia Lagman, Dr. Belen Gonzalez, Dr. Pedro Papio, Dr. Mike Rivera, Rolando and Adela Rivera, Eddie Sun, Dan Kapati, Monica, Ludi, Ana, and Marie Tumang. Dom Martin Gomez, OSP, Jason and Early Manoloto, Rodrigo Glenda Beltran, Honorable Ex-Vice Governor Cielo Salgado, Joby, Ria, Gianna, Jed, Lianes, Oliver, Chris Coronel, Jean Gregorio, Sister Pilomena Tamayo, Mr. and Mrs. Eduardo Beneriza, Janelle and Elsa del Rosario, Matt Felipe Pineda, BJ Bang Balinton,
Lor Inventor, Andy Bonifacio, R.C. Borja, Sister Irene, Oliver Esquera, Cheryl Espiritu, Mr. and Mrs. Miguel Gonzalez, Dr. Letiap, Hill and Beth Gozo, Ruby Castillo, Gilbert and Monica Sanchez, Morena Perez, Abelardo Francisco, Ruby Alejandro, Teodoro Sampang, Roland G. Mateo, Ray Cres Tumang, Socorro Kanda, Mr. and Mrs. Alex Menes, Mr. and Mrs. Reynaldo Tuason, Edgar and Josie Dolosa, Mr. and Mrs. Alex Yusi, Ayan and Eileen Tolentino, Mr. and Mrs. Villamor Tolentino, Mel Charin, BIR R44, William Bibiana Coeri, Aurora Agnes Abad Santos, Brother Aris and Alan Maragon, Brother Xavier and Kenneth Query, Arnold and Larry Maragon, Jaquilu Acosta Turla, Sir Lon Enesete, then Rosalie Cagungon, Edwina Angelita Pagku Abel Tiring Canlas, good health and recovery of Sister Mary Telma, Sonia Dairit, Alma Nugot, Nair Sambili, Donnie Sun, Glorias Matias, Florentina Sunga, Alex Nuki. Safe delivery of Paulina Lianes. Safety of Jennifer Reyes. For the repose of the souls in purgatory, especially Javier, Carmelita, Luz, Roma, Eloisa, Jean, Sita, Natividad, Mother Agnes, Sister Benedict, Sister Scholastica OSP, Monsignor Constancio Panlilio, Shirley, Manuel, Pedro, Sister Luisa, and Sister Paquita, Reno, Jose, Tranquilina, and Reynaldo, Endring, Emang, Charing, Juliana, Agustin, Jose, Alejandro, Sabas, Emilia, Maximo, Aurelio, Marina, Nemesio, Sotero, and Rodolfo. Baya pagat panapon po, kaniti pong kapag masusan, yabiatala mo rin ding makatuking intensyones. Pasalamat dari Wilson, Bondok, and family, para karing mag-birthday. Francesca Dison, Adelaida Calma, Trinidad Gonzalez, wedding anniversary, Romeo and Ligaya Bondok, para king malalagwadang kapaldanan, Father Larry Sarmiento, Angelo Bonus, Edna Salvador, para karing kaladwadari, Father Eloy, Monsignor Eulalio, Domingo Senior, Emilia, Eufemia, Cecilia, Simeon, Marby, at Andres. Talakad na po. Utang dititipong laring at wawat ko, karing busal datyo kung ananing ilo, ang tabi ka sa Ginong Hesu Kristo, ke kaming pupuri king banal mong lagyo, utang daralit mi ke kang lugod, o Ginoo Diyos mio Emmanuel. Kilagin ng ipam po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugunan ng Diyos, ting pamakyagon ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At keka antimurin, may pagat panapon, kay kay po, maya pagat panapon po amo. ang haba ng mga listahan ng sponsors o benefactors na mga madre, no? Mga sisters, ang daming nagmamahal sa inyo. Yung mga sponsors na yan, mga benefactors. Kaya tunay nga natin dapat pasalamatan ng Diyos dahil ang kanyang pagmamahal ay pinadadama niya
sa pamagitan ng pagmamahal ng mga nakapaligid sa atin. At batangin nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapa at pagsisyan din kasalanan damo, at anyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang mibabalik, king pangayalipan, karing painggulot keka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ikang pagmulalan, ding tune, pamenakit, king kayupayan, anti ingkeka, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ikang sukat panaligan, ikang babe kasaupan at kambilan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king die alangangga. Amen. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King makasamaan mo. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King makasamaan mo. Kapayapaan kay taong, karing taong kiyang kaluluran. Upunyan na kaparalan, na kapaligayan, lakat sa sambanda ka. Upunyan na kaparalan, na kapaligayan, lakat sa sambanda ka. Kapayapaan kay taong, karing taong kiyang kaluluran. Upunyan na kaparalan, na kapaligayan, lakat sa sambanda ka. Upunyan na kaparalan, na kapaligayan, lakat sa sambanda ka. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King makasamaan mo. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King makasamaan. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, biran mong ingke kang iglesia, maging sakramento ni ning kaligtasan para karing sablang balayan. Matindi mong paramdam kaya kami, ing piragling aus magobra, para king kaligtasan ding sablang tao. Ang gaking pinandit ay ikamingan, agawa mo kaming metong mong balayan. Agigan mo puso ring sabla mong talapag-obra. Banulaman ka rin, sunduring dapat nang magligtas Kristo, ang gaking kapupusan ning yato. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Lukluk tapo at makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ning propeta Hosea. Memili lang ari da, dapot eking pamamilatan ko. Tinuldulang mani muna, dapot iti eko kabalwan. Ginawalang idolo, karing karelang pilak at ginto.
iti mekasira karela. Sikwil ke ingintong biserong bako asa sambanda ring memalen naning syudad ning Samaria. Milablab ing maku karela. Ang gapa kapilan bayura gulutan iting pamanyamba. Ing metong amagobra ng Israel, ya ing ginawa karing idolo at aliwa ing Diyos. Mga balbalyang mga lati ing idolong gintong beserong baka asa sambanda, ring tao ning Samaria. Potang salbag lang angin, mupol lang bagyo. Ing trigong tutubo alang bunga, alayang aibye tinape. Nung sakali man makapamungaya, ding makinabang kaniti, ila ring dayuhan. Nung kapilan la merakal, ding telakadang altar, ding memalening Israel, para king pangalako ning karelang kasalanan. Kanita lalarong merakal, ding lugal, nung nula malyaring mikasala. Mula abilang ding kautusan, as sinulat ko para karing taong deti. Dapot sikwil dala, antimoring dayuan. Burira ing midadaon ayn sakripisyo, at misnala kaboring mamangan karni. Dapot ako, ing ginu, eko tutula karela, at ngeni ganakan ko ing karelang kasalanan, at parusan kula. Uli na niti, ibalik ko lang pasibayo, king pangayalipan. Amano ning Ginu. Salamat king Dios. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. O balen ning Israel, ing ginuyang kekang panaligan. Ing kaming Diyos at yukarin banwa. Daraptana itang burin ng daptan. Kabang ding Diyos do, gintula mo ang pompilak. Gewarala ding karelang gamat. O balen ing Israel, ing ginuyang kekang panaligan. Atin lang asbuk, dapat enoman makapagsalita. Atin lang mata, dapat enoman manakit. Atin lang balugbog, dapat enoman makaramdam. Atin lang arong, dapat enoman makabaw. O balen ning Israel, ing ginuyang kekang panaligan. Atin lang gamat, dapat enoman makatagkil. Atin lang bitis, dapat enoman makalakad. Deta sanang ginawa karela, maging kaluparala, at pati na retang manalig karela. O balen ning Israel, ing ginuyang kekang panaligan. O balen Israel, inginu yang kekang panaligan. Ya ingke ka babye kasaupan at kambilan. Lahi ng Aaron, inginu yang ingke kayong panaligan. Uling ya, ingke kayo babye kasaupan at kambilan. O balen Israel, ing ginuyang kekang panaligan. Talakad tapuban parangalan ning maya pabalita. Inaus na kayo ning Diyos, king kapamilataning mayap a balita, ban a kayabe na kayo, king ligaya ning ginutang Eso Kristo. Ginoo mantabay kayo, At keka antimurin. pamamasa king maya pabalitag pangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo.
Ilinapit de kang Jesus, meto nga may pipi, huling alit nanin ng demonyo. Kabuda palwala ng Jesus, ng demonyo, ing lalaki may kipagsaritaya, o may kapagsaritaya. May nga pamulala na rin sa blang tao. Kapilan man, pamayakit ingati kanyan king kabilugan ay Israel. Ngarangan sinabi. Dapat ngara naman ding pareseo, impamuntok na ring demonyo. Yung babi upaya kaya, inya apapalwala na ring demonyo. Lega, nasa na lang ang delaban Jesus, ding balen, ampon ding baryo. Tinuruya ka rin karelang sinagoga. Penaran ling maya pabalita. Tungkol king pamagarin ng Diyos. At pepakayapa na ring tao, king nano pamang sakit at kapanandaman da. Panakit na ka ring dakala tao, kelunusa na la. Huling maliligalig la, at era baling daptanda. Antila mawaring tupang alang pastol. Nya nga na ka rin kayang alagad, dakalping tutu, ing palutan. Dapat titakla mo ring papalot. Uli nito, ipanalangin nyo king makibandi king palutan, king paralayang dakal at alapagoborang tumipon, king kayang pupul. Ing mayab ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Biglang umiingay, no? Nag-ground, palipat-lipat kasi, no? Ito pong mic na ito, pagod pupunta doon, pupunta rito. Ilang beses na po nating narinig ang sa panahong ito, lumabas yung mga tunay na pinuno, yung mahasang pinuno. Ang pandemya nilantad kung sino yung mga totoo at sino yung mga huwarang mga pinuno. Lumabas yung may puso at damdamin para sa kanilang sinasakupan at kung sino yung mahinang klaseng mga pinuno. Well, ang mga pinuno naman po, ang pinuno ng mundo, iba-iba naman ang pinanggalingan. Mayroong mga dynasty dyan. Ibig sabihin, namana yung kapangyarihan tulad sa Middle East, na yung mga hari-hari. Mayroon naman mga self-appointed na mga leaders, yung mga bunga ng revolutionary government. Pero marami po sa bansa sa mundo ngayon, democratic process. Ibig sabihin, may halalan. At kabilang na tayo dyan. Tayo ang pumili at nagalal sa ating mga pinuno. Kaya kung ano man sila ngayon, kung sila'y maasan o hindi, yun tayo ang pwedeng sisihin kung palpak sila. Kasi tayo ang naghalal at nagbigay sa kanilang kapangyarihan. And we deserve, ika nga, we deserve what we elected. Parang ganyan. No? Kung ano man ang nagustuhan natin, napusuan, yan ang karapat-dapat sa atin. No? Kaya sa panumpong ito, mayroong mga masasayang mamamayan kasi mga napili nila ay tunay na lingkod sila ng bayan. At mayroon naman malungkot, nagpupumiglas kasi pinagsisihan kung bakit binigyan ng kapangyarihan itong mga ngayon pinuno nila. Well, ito pong ating unang pagbasa ay napakaganda. Kasi po dito parang pinapahayag ni Yahweh ang kanyang kabiguan. Kabiguan niya sa Israel na hindi naging tapat sa kanilang kasunduan sa Kanya. Pumili sila ng hari na walang pahintulot sa Diyos, kay Yahweh. Naglukluk sila ng pinuno na hindi kalooban ni Yahweh. At dahil diyan, may masamang bunga ang kanilang ginawa.
Kaya dito po, bago po itong binasa natin ngayon, yung first lines, humihingi sila ng tulong kay Yahweh. Pahingi-hingi kayo ng tulong ngayon, gayong hindi kayo tumupad sa kasunduan. At kayo mismo ang nagbigay, namili ng inyong pinuno na hindi ko naman kalooban at kagustuhan. Ganyan. Kaya alam niyo po, itong ating unang pagbasa ay parang pinapaalala sa atin. Pag tayo namimili ng pinuno, hindi pwedeng i-cheper ang Diyos. Ang larangan ng pagpili ng pinuno ng isang bayan, hindi pwedeng hindi isama, ibilang ang kalooban ng Diyos. Kasi ito'y mundo niya, ito'y daigdig niya, ito'y kanya, ito'y bayan niya. Kaya parang dito'y binabalik tayo sa mismong dapat mayroon tayong consultation. Ito kaya ang napupusuan ng Diyos para sa atin? O ipinipilit natin ang sa atin? Dito pa naman po sa ating bansa, sabi, ang naghahari pag-eleksyon ay pera. Ilang mga kakwentuhan ko nang nagsabi na kung sinong may mas matapang na pera, silang magwawagi. Kung matapang ang kanilang pera, ayan ang magwawagi. O kaya yung iba naman sa atin, sa pagpili, siguro nalilin lang sila sa mga propaganda, magagandang advertisement ng mga politiko. Nalilin lang sila. O baka naman yung iba'y tinatakot, kaya ganun na lang magboboto. Pero siguro meron sa atin na hindi talaga siniseryoso yung ganyang mga pagkakataon na magbigay ng kapangyarihan sa isang tao para mamuno. Hindi nila sinusurit pinag-aaral ng mga binoboto. Kaya ito pong ating unang pagbasa ay paalala sa atin. Hindi pwedeng hindi kasama ang Diyos sa ating pagpili ng ating mga pinuno. Bayan niya ito, daigdig niya ito. So para sa atin, alam niya, nasa kanya pa rin kung sino yung dapat iluklok. Sa bagong tipan pa naman po, kung di ako nagkakamali from the letter to the Romans, sabi, dapat pasakop tayo sa may kapangyarihan. Paano kang pasakop kung hindi naman ito talagang niloob ng Diyos na mamuno? Kasi baluktot. Kasi walang Diyos na kinikilala. Kasi hindi naman ito yung kalooban niya. Pasakop lang kung ito talagang napusuan niya. Kung ito talaga ang sinadya niya. Ang bayan Israel po kasi sa mga hari, sila ay nilalanyaan ng mga propeta. Tulad ni Haring Saul, si Haring David. Yan po yung mga propetang naghirang. Silang nagpabanal para sa posisyong yan. Ibig sabihin, Diyos ang may kalooban na sila'y maupo bilang hari. Kaya di po ba nasabi ko nung minsan, kaya na nagkasala si Saul kay Haring David, si David hindi niya pinag-isipan na saktan si Saul. Kasi para sa kanya, sagrado si Saul. Kahit na siya nagkamalit, nagkasala. May masamang nasa laban sa kanya. Kaya para sa atin po ito, naway itong si Propeta Hosea, ay ibalik sa atin itong kaseryosohan ng tunay na pagpili ng ating mga pinuno. Na sana ito'y naaayon sila sa kalooban ng Diyos. Ito pong ating ebanghelyo, yan ang sinasabi. Sabi, kaya magdasal kayo na magpadala ang Diyos ng mga aani sa kanyang itong mupol. Magpadala yung marakalapuk, mamupol. Sa ibig sabihin, siya pa rin magpadala. Siyang magpapadala ng mga mamumuno, mangunguna. At ito'y para sa akin, hindi lang sa simbahan, kundi maging sa lipunan, sa bayan. Kaya, mahalaga po, siguro na magdasal tayo ngayon na sana ibigyan tayo ng Diyos ng matitino, mabubuti, may puso't damdamin ng mga pinuno sa ating bayan
siyempre sa simbahan. Pero ngayon pong nakaupo na lahat dito sa ating bansa, yung mga pinuno natin, sana hipuin ng Diyos ang kanilang puso at kalooban para tunay na magsakupin sila ng tunay na pagmamahal at pagmamalasakit sa kanilang sanasakupan at sa ating bansa, sa ating bayan. Amen. Magsitayo na po tayong lahat at ating ngayon idulog sa Panginoon nating mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng pagkakataon ng Diyos sa paggabay niya at patnubay ng mga mamumuno sa atin. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. Ginoo, kapamilataning propeta mong Iyose, dininan mo keng babala, dikil king pamanyambang idolo. Ibuklat mo ring matami at ipakit mo kaya kami, nung pilan lang idolo ring gewami king aldol-doming pamibebe. Ipanalangin mi kaya ko, o Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. Ginoo, gewami lang idolo, ring sablang uring artista, at pati na ring balemi, dedekorasyonan mila, karing karelang larawan. Antimowa ring Diyos at Diyosala. Saupan mo kesa nang maglarin kaniti. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. Ginoo, karing sarili ming puso, sasamban mi ingkekeng sarili, antimong idolo, king negosyo. Sasamban miya ing kwalta, anting pekamatas diling idolo, at king pamaglibang mi, gagawan miyang idolo ing sugal, at aliwang bisyo. Ginoong Yesus, saupan mo keng lasak, kareting idolo, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. King masigasig ming pamagdulap king katarungan panlipunan. Ibuklat mo saring matami, banketa at alastas mi ing pisyag mong matula ring kalulu. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan. Ngeni po adwan taming sarilitang kapagnasan. Ginoo, saupan mo kaming bukod mong ika, ing pagdulapan mi, banasi raming lubos, ing pamangawaming idolo, king kasalukuyan ming biye. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapo para king pamagsadya karingayin. Kingdom at minaralangin, ainin keking sarili.
Alayin kay pakamalang Alakad kapatad, dapo. balitan kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindawon karinggamat mo, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyo, king kay katamon kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, ing pamaylasan at kamatayan ng Kristong kay kang anak, pigtagumpi na yung kaligtasan para king meto yato. Miras da sana harapan mo at maging kalugod-lugod, king kaya kang panimanman, ding pananayin at aynin kaya kang Santa Iglesia. Iti adon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabaya kaya kayo, At keka antimurin, yat nayo rin puso yo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang kaninoy pa, Diyos kingalangang lubos maipaya, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi, kapamilatan ing kayang pangabait, may bait kayang pasibayo, king kayang pamailasa, may kabus king kasalanan. Kapamilatan ing pamanyabinang mebye, may bangon kami king bielang angga. King pamagbalik na king kayang ligaya, lungub kami king kaire mo banwa. Ulinita makyagong kami, karing anghel at santo, kabang daralit day nga lang tuknang dang pamamye kapurian kaya ka at ngaming kakanta. Banal, banal, pangyayari Ginoo, Diyos mayo paya. Ipuin banwa, ating labat tingin, pangligaya. Hosana, Hosana, tingka, katas-katasan. Waning daratan, ilagyo, Ginoo. Waning daratan, ilagyo, Ginoo. Hosana, Hosana, tingka, katas-katasan. Waning daratan, ilagyo, Ginoo. Waning daratan, ilagyo, Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daong kusang lub, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni at binyene, karing kayang disipulo nga nam. Kunan niyo itikongan at kananye. Itiging ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayin pasalamat kaya ka. At binyining kalis ka rin kayong disipulo, nga na, kuha niya itikongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para kalisab lang tao, banketa mi patawaran dararing kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalbantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, kay kami ang gaganapan. Mga subi mong bebe, kay kami ang pagpasosyan. Paniyatang mong maligaya, kay kami ang paninayan. Inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyan ng anak mo, daramya kaya kay ting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmamaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban may ganap ping lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Ganaka mo na naman din kapatid ning Pepay Nawan at maninayang sabing miye, at ing sablang may yango na biye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, puryenda kat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipangmayupayang tutu, kagom ning banal espiritu, pupuryenda kat parangalan, manggaman, king alanganga. Ini manalain tangmit mong kapanilingan at lugod king ipa, karingamanong tiro ning Ginu, kaya katam. Ikawis mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasawpaning kaya kang pakadulu, parati kaming mikabos king kasalanan, ang miligtas kisablang kaligaligan. Kabang manyanaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. Kristo, na sinabi, karing kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, aning lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo man tabi sana kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kayo po kapayapan. Cordero
Cordero ning Diyos, imilalako king kasalanan ning ato, non tamang mayaws king apunan ning Cordero. Ginoo, Ek ek matampang tanggap kaya ka, dapat ikas miya nga mano mo, kumayap na ako. Salamat Ginoo, salamat. Salamat King lugod buhat lingat. Salamat King pagaman mo pamaningat. Salamat po, salamat po. Para King niapit kalumong ke kami, amangan mi aldo pagyemungan, tutnangan mi walan mi nanumaning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat King lugod buhat lingat. Salamat King pagamal mo pamaningat. Salamat po, salamat po. Paniningal doon, timlaraning bulan. Sukling hangin at kantadaring ayun. Sa langing batwining bingi, tataig ka rin maglakbay. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat King lugod buhat lingat. Salamat King pagamal mo pamaningat. Salamat po, salamat po. Para ka ring pingarimi at kapatan, kamaganap at kasiping balik. Numan kabayating bukwat, maging bayanan ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat King lugod buhat lingat. Salamat King pagamal mo pamaningat. Salamat po, salamat po. Karimpong kaya beming sisimba king live streaming, si Claude tamo po, ban pangadyan ing dapat ay espiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento, kaluguran da ka, may king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pawuli na ning ngening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man ing nikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O
O Diyos, sa ipami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakal ataw. Ipanalangin mi ingan tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na sanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan detang meangunabye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipanigap po mi keko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibye ang pong magari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay duning Diyos, emo sana pisawili ingaklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Bendisyon ang tapa mo po ining laro, ang po rin ng religious articles, daring kapatatamong Benedictine sisters. Our help is in the name of the Lord. who made heaven and earth. I bless and exorcise you, oil, medals, and other religious articles by God the Father Almighty, who hath made heaven and earth and things that are in them. May all the power of the enemy, the entire diabolical host, all assaults, all the illusions of Satan be removed and expelled from this oil, that it may be conducive to the health both of mind and of body, of those who shall use them, in the name of the Father Almighty, and of Jesus Christ, His Son, our Lord, and of the Holy Spirit, the Paraclete, and in the charity of the same Jesus Christ, our Lord, who shall come to judge the living and the dead, and the world by fire. Amen. Amen. Let us pray. Almighty God, giver of all good things, we humbly beseech Thee that through the intercession of Saint Benedict, Thou wilt impart to this oil Thy benediction, in order that who use them and earnestly strive to perform good works may deserve to obtain health of mind and body, the grace of sanctification, and the indulgences granted to us, also that may endeavor with Thy merciful help to escape all the snares and deceits of the devil, and may be able to appear holy and stainless in Thy sight, through Christ our Lord. Amen. Manalangin tamo.
Uy, paming malugod, papagbanalan mo kami, kapamilataning ikaristyang pisulusulungan mi, kikekang dulang. Kapamilataning sakramento, ning kekang Santa Iglesia, ding sablang balayan, tanggapan dasaning kaligtasan, ay natadna ning anak mo, kapamilataning kayang pamaylas at kamatayan king krus. Ulinging ginu, manggaman king alanganga. Amen. Ting ginu, mantabay kayo, At keka antimurin. bendisyonan ako ng Diyos sa mayupayang tutu. Ingibak, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ng kakatang kapag masusya no meta ng eniging lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal pong salamat, Beng ng Diyos, kaya kaingan. Magandang gabi po sa lahat. Maraming salamat. Ingat lagi. Ingat po kayo lagi. Panatiliin po natin ng physical distancing habang tayo lumalabas ng ating simbahan. Thank you. Sound test, mic test. Sound test. Yan tayo mo naman. Sound test, mic.